A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maalok sa mga pagrami pangni kami sa map sabab sa miya po tulso connection no internet ami. Inshallah na idayon tanong agyang gutwa lecturero pakatintayan tanong ulama tanong na mga luksa may mga pagrami na gid so pitch iyo kaya po Islamic Rush na tindingan tano sa pamamagin na tano giya isa si ko mga ulama tano si Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyid Ali Ridha Abinal falyatafaddal sayyidna bisalati Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أمير المؤمنين يا إمام المتقين ويا شهيد المحراب الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية سيدي ومولاي علي بن أبي طالب عظم الله أجورنا وأجوركم باستشهاد سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. Ayan na muna, si ko panagayan ulalag ko naging kana na maanaw salama kalilintad nagukapipya ginawa na bedmang bagyan ulangwan pupumnagsagyan kaya programa taniman to nagu pinalamatan na kan sukandan tanong masaling gagaw nagu makalimon sabab sa minisampay tatop man sagyan kaya sutya ulan-ulan Ramadan guaya malanagyan kaya ditiro na Lailatul Qadr nagu pinalamatan na kan sukandan tanong Rabbul Alamin sabab sa bigan tanong niyan sa tawfiq ama kapa magusay tanong sa linang aturuan na untulabnar ama pakaya kasabupan sa ipakarani tanong kukadnan tanong masaling gagaw nagu makalimon. Nagurak sa pinalamatan na naging kaya titandingan sa giyang kaya programatan o aginan din so kaya po Islamic Rush si chairman pinalamatan na sa kanya sabab sa inibitara na ko niyan sa giyang kaya programa niyan inibigay niya rakan na bentugan nakapakatirwa kan sa giyang kaya programa niyan na parnintabon ko Allah ang makwan niyan so singanin niyan agu pakadagan sa kanya wallah si sa dunya na malan na salungan na more na benar ko ayap kap kemasin rakan nakangudan naben miyamba sa sutigiran abnar ko gapo ako nakapendapatan ako kapadaw ko sa iyan apuro bantulinay nagurak sa punabi na sulangwa na pupumnagsagyan kaya programa taniman to sa sabab sa aya tanda kabubulitan ng maranaw naging kana nakapanabya sabab sa aya buda kalumbay sa tila nasukad ng tanwa de payag nagwisem payakan narkano so kapakang bubuku akan naguka kekarata ginawakan saging kaya kaya pakatalimu maagawi ay sa ikadwa pulang wisagawi ko Ramadan akya syahid o Imam Ali alaihi salam nayamala na so ko Imam Tanu aso sahibul asri waz zaman ay man to akya pakata na bendingan na pemagusin taniman to nami pantag ko tigiran ijtihad gusto mga bitira mapapadilam si kubendingan ijtihad. Nanto na ditiro na ijtihad. Madagala mga tao na lalayo na pagkanagang kiran so basa ijtihad. Napakaisiri pagarikulay, kakakulay, bapakulay. Anto na maana ijtihad. Ha? Laboron so dumamakaulama, matag miya research na
masyaallah kapken nagtaw na kategi so ijtihad kanon. Mana ni nabapia sosial no to mga tawa de mga ulama na mimubali pa na mujtahid. Nasaktan niya miyaka sobra 5 raguna kaya pagunat tino sa hauzatul ilmiya na datan rampain sa ijtihad. Naman rin mga uri ng Allah subhanahu wa ta'ala siko orian o kaya knalakan wanto na a iditiroon a ijtihad. Guwanto na a ipato ta pagukitan o kapagagaga o tao mag-ijtihad na tiga ka na miyadilikad mo mga tawaya. Sabab sa dairan o kitis o pato ta pagukitan na kapagagagaran mag-ijtihad na terapsiran so kapag-ijtihad. Biliran na kasandagan so ijtihad. Na anto na rin study dito na ijtihad. So manaw ijtihad, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala na miyabagi sa dua. Maana ini pumanawon o mga sabaad ko pagaritan wa ahlus sunnah wal jamaah, gumaana ini pumanawon o mga ulama tanong mga Shia. Na hindi mapinaunan tanong mga magusay so maana ini pumanawon o mga ulama mga pagarit masabaad ko mga pagaritan wa ahlus sunnah wal jamaah. Ayamanaw ijtihad siko pangilaylayan o mga usabad ko mga pagaritan wa ahlus sunnah wal jamaah naginan din so tigiran na tafkiro syakhsi sa ragagal. Sarili pa panginsabot, sarili akal, sarili opinion. Wanto na kasabutan niran si iko matan, si iko konteksto Quran agus si iko hadith, liyo si iko titwa maanan yan, nagtititiro na ijtihad. Barat yan na pamanal, upama ko na makataling umapakaisya sa ustad na tunay karina, tunay dalil. Sa pamanabas so sambayang na mas makalilbinan wanta kamaya makalilbinan suka pamuasa. Tunay makalilbi suka pamuasa o suka panambayang. Na mapakaya tiro niran aya makalilbinan so sambayang na aya pagusir niran na dalil nagyang utwa ijtihad. Pamana pagundut siran siku ijtihad niran sabab sa da amya adin da amya kileran adali sa Quran ag hadis. Pamanagiyang kota kaya kukumayran sa giyang kota sa Quran nas kanyan na mas lebih baso kapamuasa na sira no to miya kuwa adalit si ko ijtihadiran kadir daw to maalay sa Quran ag hadis. Na aya daliliran nagiyang kota hadith so sambayang na pulo swagama. Na so sambayang na pulo swagama na aya ini kinuwayran na ijtihad na so sambayang na mas lebih baso kapamuasa. Giti kinuwayra na ijtihadiran. Pamana de matiro sa giyang kutwa hadith aso sambayang na pulo swagama na diro maali aso sambayang na mas lebih baso puasa. Ugay na sabab sa pitiro Rasulullah aso sambayang na mas aya pulo swagama na kinuwayra no pama panginsabut sarili opinionyan sarili akaliran aso sambayang na mas lebih ubaso kapamuasa. Mananin mga uri ng Allah subhanahu wa ta'ala na aya masa akap ko sariran ko ditiro na ijtihad na si ko masa ada amyadin adali sa Quran ag hadis. Amay kad masumasa ada kailiran adali sa Quran ag hadis na pagiliniran so ijtihadiran pamana pagundud siran si ko ijtihadiran si ko sarili opinioniran si ko sarili sabutiran wanto na kiyas sabutan niran ko konteks matan ng Quran ag hadis na aliw sigo titwa maana ni nagititiro na ijtihad. Lagi do inibritan wa ibarat so sambayang na kiyokom mas lebih baso kapamuasa na da miyaloy sa Quran ag hadis abas pitiro Allah di na pitiro nabi na mas lebih sa Quran baso kapamuasa. Na sabab sa ayam ya tiro nabi na kapanambayang na pulo swagama na roiran kinwa ijtihad sarilya panginsabutiran sabab prosagyo to hadis na so sambayang na mas lebih ubaso kapamuasa. Mananin na da maali sa giyang pamanaliw sa giyang kutwa titwa maana giyang kota mata nagito konteks nagiti kiniliwiran nun nagiti ditiro na ijtihad. Na kung maadin na giyang kanan madrasa ijtihadi. Gina na madrasa ay say pumbetumpan na madrasa to rai. Pamana madrasa ginan so school of thought of pamana giyang utwa ijtihad ar-rai na ayam pagpagulwanan siran o Imam Abu Hanifa ala ra'si هذه المدرسة Imam Abu Hanifa
Aya mitung bumia guluan saging kanana ijtihad aya bima'na tafkiru syakhsi saya yang mana ni naging kota sarilia pangin sabut sarilia akal sarilia opinion na aya mapuriran aya mitung naging na si Imam Abu Hanifah na naku maad naging kanan madrasatul ijtihad dina madrasatul ra'i na mia automatika mia adin mambu aging kota isa ulama Iran asiu pakian gupia kabetil yang naging kota ditiruna ijtihad bima'na tafkiru syakhsi antau nun si Imam Malik. Si Imam Malik na ayat kilala tanos kanya ni kapata imam agus kanya ni imam sa Madinah ko masanian. Na si Imam Malik na denian belu ya kasasari ganya naging na ijtihad ayamana niya na tafkir syakhsi saragakan pamana giyang ko tua miya kuwa nga apangin sabut ka ko konteks so Quran ag hadis aliw si ko titua mana niyan na denan belu ya pagendudan o Imam Malik si ko pangin sabut yang kuagama katigian naginan na pamana denyan belu ya kasasarigan pihak pamana pihak kabetil yang naging kanana dituro na ijtihad bi ma'na tafkir syakhsi udi na fikr syakhsi na balotom gan sa may mapunto ka tutulan wan tawas Imam Malik si Imam Malik mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala nakilalas kanya na aya imam sa Madinah na aya style Imam Malik na igbepiya pan adna miya to na sahih hadith linang hadith na upama kagiyang kutwa linang hadith na miya supakyan so mga dedebiatan o mga tao sa Madinah na aya pagkalabi ni Imam Malik na so dedebiatan gulaw-law mga tao sa Madinah kagiya paparate ni Imam Malik uyag-uyag panaki so dedebiatan o agudin na susunod Rasulullah sa ingda Madinah na aya kini bawat ano Imam Malik na siya pulo ragun o di ukuribat o di na walo pulo ragun miya kalepas na kiandud sa limo Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi na miya minimbawata si Imam Malik na kenabatan to miya tiyalat agi yung kutwa kiandud sa limo Rasulullah nagiti sa bapakya pakaparaten yan awan to na idedebiyatan ng mga tao sa Madina na bepiapan adin na miya to na linang hadith miya kasupa kasila na mas pagkalalabi ni Imam Malik sa mga dedebiyatan ng mga tao sa Madina na aya ikadua asumyo paksagin kana na madrasa ijtihadi bima'na tafkir syakhsi saragakan sarili opinion sarili pangisabut sarili akan wanto ne kesabutan nirang ko konteks to hadith au din agu Quran liu sikuti tua makna niyan na so Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam so Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam na isas kanyan asumyo pak gu piyaka betil yan naging kana na ijtihad bima'na tafkir syakhsi miya kay sagawi na inimbitaran no Khalifa Harun al-Rashid, Khalifa Abbasi, so Imam Ja'far as-Sadiq, salawatullah wa salamuhu alayhi, pamana maki pemagusay kanyan, maki pendiskas kanyan si kung mga pimbarang parate agong mga agama, sesa amadin sa giyang oto amasa, na isa minimbitira yung Imam Ja'far as-Sadiq na so Imam Abu Hanifah. Anako mga mityaray sila na pitpya kaysins kanya ni Imam Ja'far as-Sadiq. Tigin na hal anta muftiul Kufa. Baskat tigin ni mufti ako, muftiul Iraq. Baskat tigin ni mufti sa ingda Iraq. Na pityaray Imam Abu Hanifah tigin na way. Na tigin na pakaysingos ka tigin. Anto na mas lebi. So sambayang suka pamuasa. Na tigin Imam Abu Hanifah. So sambayang mas lebi uba suka pamuasa. Lagi pityaray rasul na so sambayang na pulos wagama. Natigo Imam Ja'far as-Sadiq na upama kaya makalelebi na susambayang adiso puasa na ino to ay gira pagkatalingo masubasa ko bay na ore no makatalingo ako basa sir kanyan na ayan yan wajib ikede na kuan so kapamuasa na di kailangan no banyam baya di sudyo na kapanambayang ino to upama katitua tig Imam Ja'far as-Sadiq makalebi susambayang na man napatuta maya din baya bay na susambayang na besukuan kapamuasa. Na ada makaturo so Imam Abu Hanifah ya kawaran na piya kaysin kanya man Imam Ja'far as-Sadiq. Anto na imbas mabendis mas marata agalbek say ko Allah subhanahu wa ta'ala. Baso kapamuno o so kazina. Natig Imam Abu Hanifah so kapamuno. Natig Imam Ja'far as-Sadiq upama ka benar pitiro ka aya mas marata agalbek na so kapamuno adi so kazina. Na ino to aso Allah na aya piyang niya na saksi si kumya kapamuna duo na si kumya nga sila na pat.
Na upama kasuk miya kapamuno na mas maratagal bu na ay man patut pemanin wala saksi na patsi ko miya kapamuno na dusi ko miya zina. Ha? Na deman makatiro so Imam Abu Hanifa. Na piya kay Imam Ja'far as-Sadiq. Tigi na ato na tigi ni pinakamas najis, pinakamas marsik. Bagian ko tigi na pekapo na marsik si ko talikudo no manusia. Wanta ka tigi na giyan ko pekaliwa mani mana tigiran sa sperm cell tigiran sa English sa sperm cell anya tigi ni mas najisro na tigi Imam Abu Hanifa ya tigi na mas marsik na so marsiga pekaliyo ko taligudo no manusia na tigi Imam Ja'far as-Sadiq upama katigian kaginan imarsig upama katigian kaya mas marsik na giyan ko pekaliw si kotali kuda no manusia na ino ada paliwat no Allah Subhanahu wa taala sugusal si ira pekaliya gitu marsik asinan ini paliwat si ko miya tawa miya junuba miya pamana lumini o naging kotwa tigiran sa basara bamani tigiran sa English sa sperm cell na de makatiro so Imam Abu Hanifa na tanto amata saging kay diskusyoniran na gitubi pagalinar nun na oreno kiya pakan diskusiran na miyang gede-gede Imam Abu Hanifa patut na makapagana daw sa giyang kay ditiro na bawatan Rasulullah si Imam Ja'far as-Sadiq na miyaga na dun sa dua ragun na ore no dua ragun na kaya pakapagana dun Imam Abu Hanifa na ayabu miyabada su Abu Hanifa na laula sanatain lahalaka Nu'man udah tigi na giyang ko dua ragun na ini pagana ko Imam Ja'far as-Sadiq na miyabina sa tigin si Nu'man subhanallah tanto to ko malakatiro Giti sabab sa nakumaad na giyang ko taditiro na madrasa ijtihadiyya paguluan ni Imam Abu Hanifa na miyadin ayamanan niya na giyang tatafkiro syaksi sa ragaran sarili panginsabut sarili akal sarili opinion wanto na kaya sabutan niran ku konteks so Quran agu hadith aliyo si kumaana niyan nagiti ditiro na ijtihad lagi di inibritan no example na so sambayang aso sambayang na demali sa Quran nagwadi sa so sambayang na mas lebih suka pamuasa na kinawera na ijtihad aso sambayang na mas lebih suka pamuasa kagi piyatiro rasul aso sambayang na pulaw so agama na miyadin mambuag yung utwa mga siko sakataw imam o mga pagarito al-Sunnah wal Jamaah si Imam Malik asiyo pa kiyan mambuag yung utwa ditiro na madrasa ijtihad madrasa turai na siko mambugo siraktan mo mga siya na ya tuminindiga sumiyo pa Saging ka na ditiro na ijtihada bima'ana tafkiru syaksi na so Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam. Na oreno kaya wasetanusan na tunap man ditiro na ijtihad ini pamaanaw no mga pagritan no mga Shia. Tunap man ditiro na ijtihad ini pamaanaw o mga ulama tano ang mga Shia. Ayam maanaw ijtihad. Sirak tano nakanabagi yung tatafkiru syaksi. Nabagi yung fikro syaksi. Ay apaka mamaanan tano sa ijtihad nagyang utwa amaliyatu istinbatil ahkami syar'i min masadiriha wa adillatiha. Ditiro na ijtihad na so gelbek ka istinbat so gelbek pekamuayan ka peka tunap mga di mapakaya mamano istinbat pekagetaw na kao pekamoyan ka, pengbelan ka, sobiti ka no agama, maka pepasud si eko Quran, si eko hadith aguso, mga masdar pengalitan nubu. Ayat ditiro na ijtihad, malarang buo sa imperuman, na sugel baka ka pekamoyan ng kakukuman, maka pepasud ko Quran agu hadis. Ini mana ijtihad. Si rektano. Barat yan, na gingan ano pa kuan kawawajibu sambayang kiyo kumak na susambayang alima susambayang yawmiya so luhur asar maghrib isya imbetusan sa salatul yawmiya na kiyo kumak na gina na salatul yawmiya na wajib na ko kiya ka istinbat ako sa miya pakamo yan na nagyang utak ko kuman na wajib susambayang yawmiya na tunay dililakan sa giyang kanan kiya girawak na wajib salatul yawmiya na aya dalilakan na giyang ko takatir wala sa Quran na aqimus salah. Giyang ko to aqimus salah na sigutan wala fi'il amar. Sigutan nun yan apamayan dengan iso sambayang tin dengan iso sambayang na giyang ko to kini sugun raktan wala apamayan dengan iso sambayang na nanauto sa susambayang na wajib. Na gina ni ditiro na ijtihad aya ini pamanaw na so mana ini pamanaw no mga ulama tanong gina ni ditiro na ijtihad pamana
pekamuayan nakagiyong utakukuman, nagyong takapuramuayan ng una, kanabasaragal ka na kapapasudon yan ko Quran, mapakayasi ko Quran, na mapakayasi ko hadith. Ginano pa may ditiro na ijtihad. Na nabaragi miya suwatan no, at kita no aso ijtihad, na ginandin so kapuramuayan ng akukuman, ang makapapasud ko Quran na hadith, na masyala, may bubulita doon pa mga mujtahido. Mamana miya so tanong na sikuso dali mga minutos na may bubulita doon na mga mujtahido, dapat ko na record. Ha? Masyaallah. Nadi. So kapag kagaga utaw mag-ijtihad, na adna pa mga ukita patota pagukitan yan, para anon mapakay gumakagaga mag-ijtihad. Nagyang goto pagukitan yan, nagyuto so mga bitigan o kapag-ijtihad. Mga bitigan o kapag-istinbat, mga bitigan o kapag-kagaga utaw mag-ijtihad. Nagyang goto pagana din utaw akapagkagaganian mag-ijtihad, giyang goto pamanagiyang goto subject ay pemangdon yan si kutaw so ukit-ukita kapagkagaganian mag-ijtihad, nagitun sudiran a usulul fiqh. So usulul fiqh nasasanganan yan so kipengdon yan kung mga bitikan o kapag-ijtihad. Karena beragi miaswa kasumano itsi na tiga likat kaso mga kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim na tiga katya so mga kukuman yan. Nakatya kukuman yan, nakatya so dalilan. Di kaad na bitikan o kapag-ijtihad ay dapat tiruno-tirunan kanwa ad na miya kasusupa ka mga hadith. Ad na hadith tiruwa so rasul na kuminot. Na rasul man na dagunot. Na rasul pa man na miya na mananayutong sa lima mising boyang. Na man so sa timan na hadith na miya de rasul na mga ngalingak. Na tunay ta mga hadith am yaka supa na ada pa na hadith daif am na hadith mursal na am na hadith matruk na am na hadith maudu na am na hadith sahih am na hadith hasanun li ghairi sahihun li ghairi na upama kadang ukit yang kutwa kapekaswaka si iko bitikan no ijtihad na mapakaya makasila yung utak ya pag-ijtihad ka na kinanglan na ukabayatan amaswatan no sutigiran na kapag ijtihad na patot na pagukitan tan wag yung utaw kitian agitu okitian agitu din so kapaganda ditano kudit tiro na usulul fiqh aso usulul fiqh na ipamang dunya raktano so okit-okit udi na mga bitigan akapagkaswatan no mag-ijtihad ipamang dunya raktano nagyang kay hadith na mapakaya daif gyang kay hadith na di ka sasarigan pamana laysa fiqh laysa bi thiqatin na gitu isabab akay nang lan na maswatan wagin na usulul fiqh o kabetan wa akuan makagagatan no mag-ijtihad nabab man kagi epitiro ka atik miya kabeti ka sa timana pangitabo na usulul fiqh na tigaan na mimbuli ako na mujtahid anadi so pinaka mukaddima usulul fiqh ini daftar Ayatullah Asy-Syahid As-Sayyid As-Sadr na inusin yan rooso o okit udi na so kita pagukita no tao akapagagaganyan mag-ijtihad. Natigin na kapagagaw tao mag-ijtihad na kailangan na mabati yan nagyang utapat ni mana kitab. So maalim, so kawanin, so kifaya, so ar-rasail. Nagyang ket ano na umani isa sa gyang kaya kitab na titlo ragu na kapagana dinggo. Tlo ragu na kawanin, tlo ragu na maalim, tlo ragu na ar-rasail, tlo ragu na kifaya. Na mapmaswa ka to mamaster ka magaga mi pamangdo na man niya na mas pamana miya kagagakan no pama mag-ijtihad na giti sabab mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala aw pamako pagagagatan no mamangadi o pagagagatan no mangadi sa hauzatul ilmiya akabaitan na mabuli ang mujtahid naswano siya. No pamapmang ko di ka no pagagaga na pangisi niyo sa mga ulama niyo, pangisi kami niyo, kapara ano ka no pagkakarayag so mga pakaisap keberampangan kanuron. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Okay. Na tunay masakiad naging gana na ijtihad. Pamana bemapakaya tiruno tawa isu ijtihad na miya din gumasurasul di adna masakiad no ijtihad. Sabi no.
اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. So ijtihad na adna masa akiadnya. So ijtihad abi makna tafkir syakhsi. So ijtihad mga sabad ko pagaritan wa ahlus sunnah wal jamaah. Na aya kiad no kiya pagijtihadiran na si ko ikadwa gatos ragun ko hijrah. Maana si raktanokman na ikapat gatos ragun a hijrah akya pagijtihad no. Ay manan yan na mas miyaw na magijtihad. So mga pagaritano, so sabad ko mga pagaritano ahlus sunnah wal jamaah gubuso mga siya. Anto na sabab sa so siran na paparatian niran aya buwa pekagaga mamagusay ko Quran agu hadith agu pekagaga luminding ko titu o seno Quran agu hadith na so rasul. Na andid ni kiawafat rasul na wanto na bu isya butiran ko rasul na gitu bimi pemangdewiran. Na sabab sa tantua miyaka pamana tantua miyaka ulad agiang ko talat o kia wafat rasul agu so mga tabiin na tantua mawatan na latak agiang ko takwanyaran pamana agiang ko ta koneksyon niran ko nabi na adna manamya makataling mga paraisa adami paraisa ko masaw nabi. Nagiti kiya naging uta kiya pagijtihadiran bima'ana tafkiru syakhsi bima'ana sarilya opinion sarilya panginsabut sarilya usayan wanto nabi kiya sabuto dirang ko konteks to Quran abu hadith liu si ko maananya nagito pa may sabab pakiad naging ko to ijtihadiran sirak tanog man mga siya na aya kiya adin o ijtihad na orian o kiya sung o imam zaman sisa ghibah al-kubra. Sabab sa inyo tanod makapag-ijtihad kumabalag kakagiyo paparatian tano adna kiya mga saliente Rasulullah. Adna mga saliente Rasulullah na inukap na pamapag-ijtihad pamana prasain ka utak ka sa kapag-ijtihad adno na makadir pa saliente Rasulullah. Napaparating na nasabab sa adna salyante o mga Rasulullah aginan so mga salyante iyan ini panginsana iyan raktano ini bagak iyan raktano atigyan si kumasa din yan di ka pangungudasan na napitiro iyan ini tarikum fikum athakalain kitab Allah wa itrati ahla bayti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada imbaga ka kanang atigu Rasul so dua pened so Quran na gusto bawatan kan so pamilya kan na unutan yu siran na di kanudin madadeg pakisumori panullah o pamakapit yu Rasulullah unutan yu siran na di kanudin madadeg na ino wajib ako no tikiran udi ino wajib ako no tikiran nakagi sabab sa kabaya ka di ka madadeg na din sa kalagawa wajib ako no tingiran na sabab sa siran so mga salyante Rasulullah pinggarantian Rasulullah asan sa munot kira na di madadeg nagiti sabab pada kadno detano kapag-ijtihad siko masa o mga salyante o Rasulullah sabab sa sasangan niran so kalindinga ko titwa o seno Quran ka mga pamilya siya ng Rasulullah mga bawatan niya nakiya mga salyante niya sasangan niran nagyang ko ta kasembagaran ko pumakataling mapakaisa dami pakaisa ko masa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi na yuti sabab pada tanu kapag-ijtihad sama kumabalaga amiaw nagyang utawagin na paparatin niran mabuha de salyante Rasulullah na saktan na napapahabab sa paparatin na mga khalifah niyan na dito no makapag-ijtihad kakagito na ni pag-ijtihad nga kateso Imam Jafar Sadiq na wala pakaisin ko labaw si kumasa Imam Ali alayhi salam tunap ni pag-ijtihad ka kateso Imam Ali alayhi salam tunap no pa may pag-usyaran na kaun sa akal ka upama ko siya sa masawaraso si kumaso Imam Ali ito na pa may pag-ijtihad na kan akataya so Imam Ali mismo so Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi na pitiro yan at siko kitab ad-durrul manthur tafsir ad-durrul manthur Allama Suyuti kasi Allama Suyuti nakilala na natitwa pipupuro na ulama kaya no pan bituin sa Allama katantod no pa malam ya sasabihan ko kaya pangadiyan ko agamatan no Islam gusi ko kitabi Fakhruddin Arazi at tafsir Fakhruddin Arazi natigiran na lamma nazalat hadhihi al-ayah
Gingan na ayat Bismillahirrahmanirrahim na ko tigino mitro na gingan na ayat wali kulli qaumin had asikulangwa na mga kaum, sikulangwa na mga pagdaw na adna mga hadi, pamana hadi na giyang utap dinggo na papanuro. O mana tigu Allah subhanahu wa ta'ala mga pagdaw na adna papanuro sikiran. Na tigu pisag sinudura tawa mga ulama, pipapura na mga ulama ahlus sunnah wal jamaah, si Allama Suyuti, si kutap siriran, ako si Fakhruddin Ar-Razi, na tigiran na komitro na gingan na ayat, na kaya patano Rasulullah Arabian na tigyan na anal munzir saka na tigyan idima makiktir na kaya patanian suwago Imam Ali alaihi salam na pitiro yan awabika ya Ali yahtadil muhtaduna min ba'di siko uri na kan Ali na keturo so sinunod mga tawa diran dingilubaan sotorwan asir ka makang guguna na awagyan ko taka ketururan na adap no pa tunap no may sabab para pagit siya diga ha. Kama kadidengad naging uta pitiro rasula ronon saba pa keturwa so mga tao ketuniran so tituturuan na isa pa naging kaya kuan giyang kaya kitabi Imam Ahmad bin Hanbal aso musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal page kuan volume al-juz'ul awwal sharahahu wa san'a faharisahu Ahmad Muhammad Ash-Shakir ayam yag tahqiq correction sa giyang kaya musnad Ahmad bin Hanbal na si Ahmad Muhammad Ash-Shakir si volume 1 asimini prince sa Darul Hadith Al-Qahira kateo Darul Hadith Al-Qahira na page 537 na aya number of hadith na 859 na aya sanadagyan kaya hadith na isnaduhu sahihun kailangan napakalubod na kamapay dirang kasabutan no aya sanadagyan kaya hadith na tunod nun sahih linang natunay katiro Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi pitiro Rasulullah qala Rasul piyakay sinin su Rasulullah ya Rasulullah mayu amiru ba'dak atay pangundato nami Korean na ha natigu Rasulullah intu amiru Abu Bakrin o pamakapangundato ni su Abu Bakar su Khalifa Abu Bakar radhiyallahu anhu natajiduhu aminan zahidan fid dunya raghiban fil akhirah upama katigin na pangundato niyo sa Khalifa Abu Bakar radhiyallahu anhu na matonyos kanya na amin kasasarigan agu malay kalaks si kuwala si sa dunia nagu dinyan pa na marani kakuan yang ko mga subala si sa yaumul qiyamah napidyo Rasul paman wa intu amiru Umar upama katigin ka pangundato ni sa Umar natajiduhu qawiyan aminan na matonyo at tigin so Khalifah Abu Bakar Umar radhiyallahu anhu matagas agu kasasarigan la yakhafu fillahi lawmatan laimin ada ikilakyan na pangin suya o pupengin suya giti kabesan yan upama ko pengunda tunan so kuan so Abu Bakar radhiyallahu anhu aguso Umar radhiyallahu anhuma nagina ni pamay keswa mga tawa pagunuton ginani ketenino pamay kesabutan niran ketoniran ko amay kaunutan niran so Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu aguso Umar radhiyallahu anhu natigo Rasulullah begini wanya sa mapya pamamakin gan agi pitiro Rasulullah tigo Rasulullah wa intu amiru aliyan wala arakum fa'ilin tigu Rasulullah upama tigyan ka pangundato niyo so Ali wala arakum fa'ilin nagudiya kembu may layo banyos kanya pangundaton subhanallah bapiso Rasulullah nakatawa niya di bu pangundato no mga tao sa Imam Ali alayhi salam nagi nasimagaya ko mga atake mga atake pagtaryakta na mga siya adiran ni tiro na di mga siya na titero niya na simon si Imam Ali na inapoint ko sa gadir ko salian Khalifah Rasulullah. Na pamakatigyan ka so Imam Ali na kuan inapoint ko Rasulullah Khalifah na ilun sa kanya pangundet to mga sahaba. O mga tao siko masan yan. Na mismo din sa Rasulullah mitiron wala arakum fa'ilin. Dia kan bumeli banyak pangundet to si Imam Ali alayhi salam. Na tunay niya kitab na Musnad Ahmad bin Hanbal al-juz'ul awwal aya pitya na 538 na pityo Rasulullah wa intu amiru aliyan upama kapangundato ni so Ali wala arakum fa'ilin na diya kung bumaylay uban yung pangundato so Ali
natajiduhu hadiyan mahdiyan, na mato niyo so Imam Ali alayhi salam am miato nagu pepenuro ya'khudhu bikum at-tariqal mustaqim, na may niyo manakwa ang kanunian seiko pakwit ng kanunian seiko lalan amat dito. Nari Haidari Ya Ali. Nagiti sabab mga oray panu Allah subhanahu wa ta'ala sa di kinanglan nagyang utwa kapag ijtihad seiko masa o mga salian ti Rasulullah inibagak yan raktan wa tigina unong taniwan na di kanu madudag sa diyon. Nagiti sabab pa ada kami adin so ijtihad kumabalaga kakagito na pati pag-ijtihadan ka uyag-uyag sa mga imam, uyag-uyag sa Imam Ali, uyag-uyag sa mga bawatan niya. Nagiti sabab pada maadin sumambutso kapag ijtihad. Na ayakyad no ijtihad siraktan no. Ayakyad no ijtihad siraktan no. Na ori no kyasong Imam Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif si sa ghaibatul kubra. Narom yad naging utay ijtihad ka sobra miya ka magatos ragun kyasong Imam Mahdi sa ghaibatul kubra na miyad naging utay ijtihad kakagi miya makataling maging uta mga pakaisa mambu ada mi pamakaisa ko mga imam nagiti sa bapakyad mambu ijtihad sa kanabayamanan niya naging uta tafkir o syakhsi sa ayamanan niya naging uta amaliyatu istinbat al ahkam syar'i min adillatiha aw min masadiriha. So miyad naging kutuwa ijtihad sa ayamanan niya nakapakamoyanan ka kapakagtawang ka kubitigan o kukumanwagama sama kapapasud si Quran agu hadith. Nagina ng pamay kaya adin o ijtihad sirtano ang mga siya. Na mga oray pano Allah subhanahu wa ta'ala na miyawma so ikadwa po lagwisa ko Ramadan agi din so gawi kaya syahidu pagari Rasulullah kaya syahid agi ang kutwa miya kapangaruma ko wata o Rasulullah aso Fatimah Zahra ayat kat kabasunong nabi na sayyida nisa'il alamin miyas ka na ni miya kapangaruma ko pipapuro ng mga baysi sa surga na iman to sugawi kaya syahid yan tinidaw ulo niyan si kumasa adin yan di kasumbayang sa sunnat na si ko ikasapu lagu siya ko Ramadan ko maging ko oras sa kapagbangiron sa Salatul Fajr na waraan wa amirul mu'minin Imam Ali alayhi salam igira pa magan makatalingo maso kapag bangiron sa Fajr na pa kumaskan yan sa Masjidil Kufa na nakumakatalingo maskan yan sa Masjidil Kufa na mili niya nagyang kaya mamamiga gumagpa alagi duwad na itatapok yan na Pitro Amirul Mu'minin Imam Ali alayhi salam sirkan yan ya rajul bangkak hey mama bangkak kabaya turong kurkawan tunaging kana na itatapok kasaging kana nararabga na din turuagiyang kutuwa mama Pitro Amirul Mu'minin na di ka puriga sa lagi na nakaiga kagparay kagudanan wallah ginanso kaiga o syaitan na des kanyan din sumbaga o Imam Ali o des kanyan din sumbaga agiyang kutuwa mama giyutos so mama ang aran niya Abdul Rahman ibn Muljam skanyan so tumini daw siya sa ulo Amirul Mu'minin Imam Ali alayhi salam so Imam Ali alayhi salam nas tantos kanya na mawarawa dito asabab sa ronon miya kang gulalan ronon miya si miya kang gulalan ko kampilan yan akya pa kadag o mga o Islam si kumasa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi si mga katidawa na deran magagaw bayaran mabuno so Imam Ali alayhi salam na si Rambo miya gaga mabuno si kumasa din yan di kasambayang na so Imam Ali alayhi salam na sabab sa dunyan deskan yan simbagagyang kutwa mama na sumyong kanyang kudar pa di pagbangan namiyagbang so Imam Ali alayhi salam nagyutuda ni morepore kaya kulaga mo Amirul Mu'minin Imam Ali alayhi salam sa ingada Kufa
Gyutuda ni muri-puri akian ga kulag mo Imam Ali alayhi salam si sa dunia. Namiagbang so Imam Ali alayhi salam, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Nasi Koreano kaya pakapasadyan magbang namisembayang skanyan, tumiakbir skanya sa takbiratul ihram, namisembayang skanyan, nasi ko masaka pakasujud yan, na tuminindag yang kutua mama, ama awid skanyan, sa kampilan ay tatapuk yan, sagyang kuto arabiyan, nasingwan yan su Amirul Mu'minin Imam Ali alayhi salam. Singwan yan su Amirul Mu'minin Imam Ali alayhi salam, na miilay niya na sumusujud su Imam Ali alayhi salam, na tinidaw niyan su Imam Ali alayhi salam, na mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala na ayabuwa miyatiro Imam Ali alayhi salam, na fusto wa rabbil Kaaba, mitagumpi ako matan ko kadnan o Kaaba. Nasiko kaya tepadaw lo Amirul Mu'minin namyakat taling umaso mga siya Amirul Mu'minin na diyak pira naging kutuwa mama na inwitiran su Amirul Mu'minin si kuwalay niyan na melay wa Amirul Mu'minin su Amir Hasan na putagaw nagupunguraw na miyakasagad mambu su Amirul Mu'minin. Melin yan su Amir Hasan abtugaw na pitiro Imam Ali alayhi salam, ya hay watakulay Hasan adikadang punggurao kaop kilay kabus op kilay akan adikadan makagurao namya kagunagumuraw su Amir Hasan, namya kaumapman su Amir Hussein, namya ilenya man su Amayan natantua kia pakanda marian kaudod surugu si gubuntalian nas agusi ko sumpayan nayam yatiro Amirul Mu'minin hiwatakulay Amir Hussein di ka din punguraw ko kaubub kiling kagin kaya kilakan na di ka nun gumuraw ko namya kagin gumuraw kagin ko taduti dua katawa watawa Amirul Mu'minin. Nanakumya kasul suwataw Amirul Mu'minin su Zainab salamullahi alayha, nakuma kasulad su Zainab wata ababay Amirul Mu'minin na danyan magagaw banyan mapakagnag suwata yan na Zainab salamullahi alayha, ya Amiran ang kamapamaylay suwata ka Zainab salamullahi alayha, na antunab din mga deyim yagdam ka sa nakumailing ka sumyang gulawla sa Karbala, antuna din mga deyim yagdam ka nakumailing ka sumyang gulawla mga wataka piutan sa ulo suwata ka Amir Hussein Giyamit su hijabu Zainabul Kubra, giyamit su mga ariti su mga wataka su mga puka, ya Amiral Mu'minin tunadin mga dim yagdam ka si kumya samyang gulawla su Karbala. Ala la'natullahi ala qawmi dhalimin wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل